भारत आदेदालों लाक्रे सिसोसे कोरोना वायरस आकिसो केलोंग अफाई किले Ceklojon pli pleng kai kai det piadang kangki rojok bithi langso ME School Muring Sang. Break jam ke se tum ingdeng tro kebra isi amahang ke thegani katalon. Kaching hon karbi solang dora dona phan nilhin pen anikan sama kadom bajiriglo kadom. Pini prime tama berta long pen nili berta than mang phi sami juli bepi non arjik tha bertang ton pen. Pirthi adang along kapati hurnut corona vur akeso arniwang suri suri sosia phai nangke barajok pirthi adang along hangjo hang haisi dokoglo. Lason si bhara radara longta arniwang suri suri sose keso kelonga phai ke bat pen non an lakre isi sose COVID-19 keso kelonga phai letanglo. Pirthi adang adetina long coronavirus akeso pen kachepa jogji aphan asona sona biti claim ponlo. Bonta keso phai bangke aphiong nangbat onglo. COVID-19 akeso adwai kepalong ji aphan adetinta bor iponlo. Bonta non puanta adwai kelong thedarajo somindara long kido kiplang ke phi adara tumta abidi kijura sonsi nangmanderlo. COVID-19 akeso kangdang bompen pirthi adang along arniwang keso aphai nakibara sonsi bharara dera longta arniwang keso aphai nangbatu bomsi piniarni anke lakre isi sose an litanglo lapen bangla trok sose atum aprandam tanglo lasomsi asam along ria longta keso aphai kijumji kalisi arniwang ta aphai nangbatu bomsi thekpon long bomlo Lasonsi pinile thota asamalong bangsuri sira sirkep kebra ke thomatum COVID-19 keso aphai kelong angthek longpen asamalong ta bangsuri inkora pho sose keso kelong aphai longponlo halapu bangso COVID-19 keso pen ajok bangpho kebra ner kebatuma bangke kompai kelang no pen aprandam nang koklo News X report Karbing Long Live Det piadang COVID-19 akeso abur kachatang plubajo kedamtang therini phaingkora pho arni det piadang inkir kringlo det piadang kangkir cheklojon pleng kai kai anlo bangso det piadang kangkir resek school anta kangkir ponla bajo karbi anglong arlo penang an rongro bajo jasemet ME LP school ahem lapen school angkang arlo do anta keter ker pendanglo kangram pheri thumi meset anpinlo Lason thathaksi bithi langso ME School along ahoy arpong napen donri do boy phita chainong chelong longhong hanbe aroi sonsi nangmanderlo riding abe ki juna lang abe baki person swarno tumta baki person ke do diman abe set pro de lagi du galam national tum karmelo tum council government education department na hinta adi pon beng nei giving la top langha condition Bithi langso ME School aphan nangke phale desk bench non puanta school along anta nang dilela lapen school along ta keter kersi nang manderlo Eson soni alam bil to principal ben sidame subroto servants tame alam arjulong lo desk bench sidame 14 pairs khatak ben nang senso alo putine to marjulong same non pu non ben da ke desk bench nang lelela laso desk bench kumasi pon lo piposi dak nang lelela Lapen lockdown effect 3 months lockdown effect school hem keter ke air chainong gwali asun si pinchong delo chainong chilong lapen keter ke air asun sinang mandelo te la managing committee tum puno alang litum ciklowang safai vision claim ponangi polo te school hem ili tum school mena school jong si chipang thi ponpe kelana donde pote lage itu tum future alam do School Managing Committee ahin pensitami un an ke school kangkir do pura chilang dunde pin asonsi nangman ronglo jongsi SMC atumpen det pi inkir chega poro hotsetami school ahemalong kelang charida masaya bang klempon verpo asonte school ahem keter kera bangke nangman medeji lasi school ahem inkir chek setami SMC atum lang charidamra pangthir ponera sonte kachelang alondoji
Dena Rongpen Bikrom Teron Karbi Anglong Live. Mahang Kethek Catalan Arni KSA Bijoy Be Simeon Lapen Samson Atumki Kaching Room Japan Lam Theche Paklang Pontanglo. Ingdeng Trokebra isi Karbi Low Charlie Asong Amahang Kethek Arni Prek Jamadin Catalan Padopon. KSA Bijoy Beatu Dipu Rongnihang Methang Tiripia Sahemalong KSA Simeon Rongthar Atum Ilamding Road Methang Tiripia Sahemalong Lapen KSA Jameson Timung Atumke a district Tina Longsi Catalan Paduponlo KSA Inglong Ho Amithang Asahemalong Catalan Ponahut KNCHASD COM Amaipu Ajit Timung Aluhi Sarpo Aman Penchetong Dunsi Ingdeng Trokebra isi KSA Amahang Kethegarni Ahim Inthan Ponlo Pini KSA Amahang Kethegarni Maipu Bijoy Bepen Chenglo KSA Simeon Rongthar Lapen Samson Teronatum Sitami KSA Kaching Room Jiaputak Social Media Pensi Hin Lamche Paklang Rentilo Lapusona Porahu KSA Inglong Ho Adun Maipu Mir Jengkro Lapen KSA Samson Teron Alang Litumke Aho at KSA Kaching Room Ji Pulote Arpu Pipon Pedat Sitami Thangnat Alama Bepusi Social Media Along Chepaklang Pon Khodlo Lasi ahok at KSA Kaching Room Ji Aphan Dunmai Phu Mir Jengkro Lapen Samson Teron Adumason Ningji Akhayabang Dojima ahok at KSA Kaching Room Ji Aphan Pulote Kechengsi Akeng Kamlake Kedobong Akese Chipri Vegnanji Tangte Pini Social Media Along Kachapaklang Pon KSA Chingrum Popa Tumta Asong Chipri Phun Haijima Jongsi Hai He Pulote Lake Radaphan Kapamang Hu Chodlo Puta Ke Ongdung Cherok To Karada Tumke Jongdun Renti Pini Ingdeng Trokebra isi KSA Mahang Kethegarni Tiripia Mayatum Catalan Dunason Taksi Break Jam Ahawar Aru Arimatum Setami Catalan Padudun Pusi Birotalong Don News X report Karbi Anglong Live. Hawar ki hadalong Hauraghat LA Angkang Congress klembang amai kapang ni ahut BJP asong pen bang phoke bratro lapen AGP asong pen inut Congress asong along chepa ogdunsi Kewangji MLA election ahut Congress asong ajakong kapang tangdun Kewangji MLA election ahut kedoan rachari asong atumta methang asong ajakong kapang tangji aphan chesik chedang pon bomlo Corona avur penajok dead PR lo lockdown nidokok pusitami arlo penke BJP Congress lapen kaprek rachari asong atum election aparman chesik pon bomlo Lason taksi pini Hawar Kehat Congress modal asa hemalong Hawar Kehat LA Angkang kedoan Congress klembang amai pang nipon Hawar Kehat Mondol Amai Phu Diuri Lekthe Pen Kachepahem Phu Amai Along Karbi Anglong District Congress Committee Dunmai Phu Roton Ingti Pen Rajen Boro Kongchun Bang Sonjit Teron Pen Sarjeng Ingti Lapen Ongdung Congress Asongjapo Songjapiatum Alohi Aman Pen Chetongdun Mai Along BJP Asong Pen Bang Phokebra Trok Lapen AGP Pen Inut Congress Asong Along Chepo Ogdunsi Kewangji MLA election ahut Congress Asong Ajakong Kachitiralong Aho or Pidunlong Maya long KADCC Dunmai Phu Roton Ingti Ganingja Tenke Congress MAC Angpong Pen Nili Hendo BJP Asong along Kachepa Ogdun Chenglong Athe BJP Asong Atumke Alam Anchot Rara Pharmanle Karja Pikali Amit Hangjungjung Alia Phanchot Pusi Roton Ingti Karbo Padopon Congressot eta juk kurse joabar amar MP election homoy juk kora karon hejo kom tar pisot Congress MAC hisabe প্রথম যদি বিজেপি জয়েন কৰিছিলে মই আছিল আৰু এতিয়াও সকলো বিজেপি কথা যে নিশা পাৰ্টি বুলি জানা পিছত মই ৰাজ্যক সত্য কথা বিজেপিয়ে খালি ঝুমলা বাজি হিতুতে আছে বুলি মই ৰাজ্যক ক'ব লাগে বুলি মই উভতি আহিছোঁ ইয়াৰ মই একো নিজৰ পলিটিকেল এজেণ্ডা একো নাই Hawar Kehat Ben Harsing Rongpi Karbi Anglong Live
Volongomaji mate Bokolia arong sopika parlo NH36 atowar pialong kedam boy jang thukar thanga truck adang men kache jok plodahut towar kedam bom banghini abang phia tumaphan kerodam kloga jok ahir ingtang rakpen arengahu sonanglo keronangji kwa hutke nahok penoi rovekpo Lasong si Volongomaji mate Bokolia along truck adang jok plot si banghini abang phia tumaphan rodamji puke matha damoni bonta alama bangke ahoklo piniani kang sampor phai phomalom Bokolia police station kaparlo Bokolia municipal board angkang ita bheta adung NH36 towar pi along ihum dangkep jangthukar thanga truck kedam boy ahut men aphia nathu adang ke jok loda jok towar kedam bom banghini abang phia tumaphan kerodam ploga joini penangan arengahu sonanglo arengke so banghini abang phia tumke Bokolia arong sopi udali arong asor Rina Saikia arta ningkan phogebra pli pen Sumeswari Devi arta ningkan trogep pusi pangthekpong alang litung banghini aphanta tongsekot pen Bokolia sekelanga hemalong pondo setami haladake un edet ajo puthot nogam amsi ponthulo Halapu Bokolia hidi langwe asor horen ronghang arta ningkan phikep alangli methang AS09E 7916 scooty pen kedam bomahut aphia na thupen ihuma bike kapatong dundera jok penangan arengahu sonanglo alangli phan Bokolia sekelanga hemalong un edatsi puthot Dipu Medical College along an toilo News X report Karbi Anglong live Tangde pini prime time abirta ke labon sikang tonik lo do me thak me ajo ke me